Ena enn tifi, 5 an, e ki pe anvi fer, ki nou fer so laniverser a lekol. E li kontign demande, vedir, preske toulezour. Parski dan so lekol, bannla selebre laniverser de bann zanfan. Eski li ti pou permisib pou ki nou selebre so laniverser? Mwa e mo misie, nou pa selebre laniverser. Aparaman, wi, ena sertenn lekol dan Moris e osi, setadir sa li enn kiksoz normal andeor pei, ke dan bann lekol, sirtou bann lekol, vedir kindergarten, bann lekol maternel, et cetera. Alor, donk, zot selebre laniverser de bann zanfan. Kom enn, kouma dir, enn kontantman bann zanfan la, setadir montre zot, kouma dir, donn zot enn ti, kouma dir, enn ti kontantman. Alor, me selman nou, nou relizion finn montre nou ke li pa form parti dan nou tarbiyat, dan nou fason ki nou edik nou zanfan. Li pa form parti dan nou kiltir pou selebre laniverser tou le lane de nou, kan nou gagn nou laz. Alor donk, premie problem, se ke li difisil pou fer enn zanfan konpran. Li difisil pou fer enn zanfan konpran. Alor, pou rezoud a sa problem la, posibleman, se ke ou swazir enn lekol ki pena sa aktivite la, pou ke ou pa met ou zanfan dan enn difikilte, parski zanfan la, li pa konpran ki bon, ki pa bon. Enn zanfan 4 an, kouma pou al dir li sa, dan Lislam pa gagn drwa sa. Alor, setadir ke, malerezman, se bann paran mem ki met bann zanfan dan bann difikilte parey. Alor donk, bann paran bizin swazir lekol kot pena sa bann kiksoz la. Sa se premie kiksoz. Deziem kiksoz ki kapav fer, si pena swa, si dan tou lekol, par exanp, ou abit andeor, ou abit an Angleter, par exanp, alor, si ou pena swa, ou pa kapav, ou pena sa, kouma dir, sa fasilite pou avoy ou zanfan dan bann lezot plas, ou oblize avoy li sa lekol la. Alor, dan sa ka la, ou kapav fer enn gato andeor so laz laniverser. Ou pa apel li laniverser. Ou fer li konpran ke nou pa fer laniverser, me selman mo pou fer to gato, mo pou fer to al partaz to bann kamarad. Alor, petet ou kapav koz avek so profeser, ke nou mizilman, nou pa selebre sa, me selman nou pou fer enn gato pou nou zanfan, e lerla zot koup li, li kapav partaz zot. Sa, kapav fer. Me sinon, nou pa kapav zistifie enn kiksoz ki haram pou fer nou zanfan plezir. Sa, li pa form parti dan pratik islamik.